Christian, koman sa va ? Ah, bin la, trankil. Jean-Hugues Lucian. Oui, oui, ouais, ouais, ouais. Alors, il paraît que ou la fé dé shoz sé dernié tan, la, gayar. Bin, nou la fé in ti klip. In ti klip. In ti klip, sort in ti pé, sort de lordinèr, kan mèm. Sort de lordinèr. I falé ozé, kan mèm. Oui, i falé ozé. An mèm tan, kan nou fé, nou lavé in ti pé pèr, ouais. Ouais. Di kosa demoun sa di. Mé ziska mintnan, vi le nonb de vi ke la fini fé dopi la sorti, ouais, ouais, bin, mi pans ke lé bien parti, mé lé pli ou moin pozitif ke négatif. Donk, lé bien. Lé bien, hein, hein. Alors, ce morceau-là, dernière chanson, là, qu'on vient de sortir, il parle de quelque chose un peu morbide. C'est-à-dire que des fois, demoun la... Morbide. Christelle, merci. Morbide. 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 Il parle de la mort. Parl de, oui, mé an zénéral, demoun i èm pa parl de la mor. I èm pa parl de sa. Bin, é sirtou kan sa fé in séga, parske si sa fé in séga, parl de la mor, kisa sa di ou bien san, parske pandan ke mi la, ou konpran la ? La, ou rant, sa va dan in prestasyon, invité par in mariaz, kominyon, batèm, é ou shant in morso la mor. Shant in morso. Alor, pa posib. Pa bon. Pa bon. Bin, mé donk, la pèrsone i shant pa sa parske bezoin alé fé prestasyon, tousa. Ouais, ouais. I ariv pétèt ma shanté si la sèn, mé se sera pa la kaz in moun, biensir. Ouais, ouais. Sof si zamé néna in moun lé mor, li vé. Fé lantèrman. Li vé lantèrman. Fé in véyé de kor. Bin, mé solman, si li di amoin vien shanté, li di, mi sa shant an foutan pou dot moun. Donk, mi pé gingn, bin, mank lé zot moun, hein. Ah, ouais, ouais. Koman la ariv morso la ? Ékout, morso la, sé an voyan partou, otour, tout partou, ou voi. Hein. Ou gard koman i lé. La, se matin ankor, mon kamarad i di amoin sa, la, é in papié la arivé pou son sèr. In papié la arivé pou son sèr, pou péyé pou son momon, parske son momon lé EHPAD. Mé son momon la, lété 67 éro. Li la mèm pa gardé, lété 67 éro divizé par, sé pa, par 7, par 8. Hein. É li la pa konpri, dèk li la vi, li la komans, li la dispit, li la kriy, banna, parske kèlkin sa domann ali 67 éro. Alé voir, té 67 éro, té rovien ali, sé pa 10, 12 éro pou son momon. Ah bon ? Mé kan, la, mi sé pa si ou voi apépré pou son momon. Mi voi, mi voi, mi voi. Bin, donk, mi vé dir, bin, na souvan, néna dé zafèr konmsa. Apré, néna demoun, ant frèr, sèr, i koz pa. Oui. Épi, bin, kan i ariv le zour la mor, bin, la, tout lé la, é bin, épi, la, i fé la pé, i rovien. Mé le moun ke lé mor, li la pa vi tousa, li. Hein. Li noré émé. Le moun ke lé mor la, le fami, le momon, oubien le, lafèr. Li noré émé kan tout té vivan, té vien, té fé la fèt, té vien manzé son kaz. Hein. É la, mi tonm dakor kan li la fini. Donk, an fin de kont, sé li le pli gran pèrdan parske li la pa vi la fèt, li la pa vi tout, li la pa vi. Ouais, ouais, ouais. É nou tous, nou la vi se klip-la. D'ailleurs, le clip était en clip de la semaine et tout ça. É mi sa voir in ti kou François a koté, parske François ki lé la. François, sé ou ki la fé le klip ? Hein ? É non, banna la di amoin, di sé moin parske zot la ont. Ah, zot la ont. É ou la vi, François, la, li la pa u froi o zié, li, hein ? Li la parti rod mèm Milien lot koté laba, nou voi Milien laba, la, hein ? Ah bon ? Ah bon ? Ah bon ? É François, sé ou la konvink Milien de fèr se klip é de zoué le rol du mor ? Mi kroi li voulé. Li voulé. Li voulé. Li lavé anvi parske apré la, li la di amoin, li di, mèrsi, parske konmsa, li la vi ali mor. Ah bon ? Parske lé rar demoun i voi azot instalé. Ah, hein. Mé li fini voir ali instalé. Mé sé kan mèm pa posib, in moun i voi ali instalé konmsa. Ou noré domann a ninport ki, tout demoun noré di, oh non. Bin, nou rotrouvé. Mé an tou ka, nou la trouv trè bien. Ah, Milien, vréman trè bien. Milien, Milien, ou la ankor la avèk nou. Di anou in ti zafèr, hein. Di anou in zafèr. É ou la zoué le rol du mor. Oui, moin la zoué le rol le mor parske j'aime bien quand je suis mort. É bon, plis ke sa, kan moin lé mor, mi lé vivan. Ah bon ? Ah bon ? É i fé plézir a Lucien Jean-Hugues parske sé in bon gars, in bon gars. É li shant bonpé morso a tèks, é son bann morso, i rofé pans amoin bann boug, ouais, néna Brel, Jacques Brel, é ouais, bann boug konmsa, mé La Rényon osi, néna lé not, nou. Ah ouais, ah ouais. Néna tout, La Rényon néna tout, néna Jean-Claude Coindet, Kanal Austral, néna Marcel Abou, néna François Hall, li la fé le kaméraman, li la kas ékip, ah bin, ékout, pèt, kan li té pé filmé, la bin, té pèt, sinon. Domann ali. Ah bin. É koman la fé pou trouv in gro sèrkèy pou mèt dedan konmsa, la ? Hein, non, non, Lucien, kisa la trouv in gro sèrkèy konmsa, mèt dedan ? Laba, sé Vergoz, néna gro sèrkèy. Sé Vergoz, néna gro sèrkèy konmsa ? Hein ? Non, François, la pas komann ? Mé non, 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 lavé gro sèrkèy konmsa ? Bin, é domann ali, kan le promié kou li la asiz si le ti tab glasé la, ke la arivé. Kosa la arivé, si tab glasé la, la ? La tab la sa viré, la tab la sa viré. Ah bon ? É té mon ka ou pou sa. É la, koné kosa, demoun té arèt, demoun té di, kisa lé mor, kisa lé mor ? Hein. Amoin, demoun té fé, banna té fé sign de kroi dovan la port. Erèzman, dan le le clip, à un moment donné, ou na in ti sourir sur le côté, i mont ke tout sa lé in ti pé à la dérisoire, é non pa du vré, voilà, ben, lété konmsa, de tout fason, la, le bon, koman, le sénario, le sénaris, Lucien la bien fé son travay, li. Li la di kosa i fo fé, kosa i fo fé, ben, nou la fé. Nou lé zégzékitan. É voilà. É lé zafèr, si zot lé paré pou la véyé la, vien, zot, na aranz zot mor osi. Nou organiz mintnan. Nou organiz. Nou organiz. Nou organiz. Ah, é non, non, lèstafèt sa arivé la, lèstafèt fé, é koman, la mor rétro. La mor rétro. Mé bon, la, mé sa va, Lucien, Lucien, hein, talèr ou pa di amoin, ou la di amoin in ti pé koman la arivé sèt shanson-la, hein. Sakré ékip, hein. Sakré ékip, hein. Sakré ékip, vréman, sété in ékip d'anfèr. Ouais, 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 ouais. Pa di sa an anfèr, mé sa an anfèr. Ah non, sé dé mo k'i fo pa dir sa, François. D'anfèr, kan mèm. Hein, ou la di konmsa, sété lékip d'anfèr. Oh, François. Oh. Ah bon. Ah bon, ah bon. Alor, se tour-la. Alor, donk, oui. Apré la, kan té pou fé, té pou poz dra mortié déor la, demoun i pas an loto, demoun in pé i pas, i fé sign de kroi. Hein ? Demoun i pas, i fé sign de kroi. I kroi ke lé vré. I kroi lé vré, mé nou, pou sa ou vé nou fé nou ri. Hein. Mé demoun i trouv drol parske demoun i ri, ben, lé la, i ri. Apré, nana i ariv, sa, ben, kisa lé mor la ? Li di sa, ali, sa lé mor, ba, boug ba la. É té pa té fé mont Milien. Hein ? Li di, mé ali lé mor, di amoin sa, pou kasé kui, ah. Li di, oui, pou kasé kui mèm, pou tourn in film. Hein. Rienk la, li la konpri té pou tourn in film. Mé sinon, li té bézé, li té kroi, mé tout demoun la pasé, la fé sign de kroi, la fé vréman dovan la kaz. Oui, oui. Dakor, dakor. Sa fé sa kaz in moun vréman ? Oui. Oblizé. Hein ? Mortié. É demoun té arèt, té rant dan le sal, té gard. Kisa lé mor ? Ah, nou fé sa. Ben, le boy, apré, nou fé plèr, ben, kisa lé mor, silvouplé ? Ben, lé ben, sign de kroi, tout té fé ri tro la bèl. É, apré sa, demoun dan lé o, koné demoun dan lé o, lé pli komik ke demoun dan lé ba. Ah bon, dakor, dakor. Ah, alor, Lucien, sa sé in klip vréman va rèsté gravé dan la mémoir, sa, parske oui, mé an mèm tan, pèrsone la pa ozé de fèr in klip konmsa. Oui, pèrsone la pa ozé, mé an mèm tan, é mi pans, lété pa fé konmsa, lé fé pou ke i aport kékshoz. Mi pans ke va aport kékshoz dé troi moun. Sétadir ke kan li néna in vié moun, ben, li va konèt, mé kan mi di sa la, sirtou, i fo pa kroir moin lé méyèr. Moin, mi konstat. Si mi di, sé pétèt ke moin osi, moin la pa fé sak i falé. Donk, an dizan sa, mi di pétèt le moun ke moin, ma pa gingn fé, pétèt aou, éséy oir. Parske ou néna in vié moun, tazantan, ben, alé oir ali. Si ou néna dé troi, in i koz pa zot, ben, atann pa kan i ariv la, le moun lé mor. Pou zot koz, pou kozé, vo mié té koz kan li lé la pou fé in pé la fèt. Apré, néna tan zafèr konmsa, apré, néna flèr osi, néna zistoir pou le flèr. É konm kan, a la fin, le moun i di sa la, ben, pou in foi, néna flèr dan son kaz. Li amenn pa zamé in bouké flèr, la, kan li lé mor, néna flèr. Li di, konpran la. Égzaktoman. Mé néna tan zafèr konmsa, bon, sa, li va konèt. Ben, si li trouv in moun, li réfléshi in kou, in moman doné, li di, ben, li va mèt in ti bouké flèr son vié moun, hein, konpran ? Mé bon. La alonzé si mon li glasé, mi pé pi kriyé pou in pé lèr fré. Marmay lé pou pinn, i san la pintir. Moin noré préféré lodèr konfitir, ou bonbon banane, ou bonbon piman. Kari paré sa pou apré lantèrman. Mi antan la pik avèk baramine. Pou kas tèt loros, pou tir pié zoumine. Mi oi zot pléré, mon bann ti zanfan. Tout dan zot poigné in ti kordon blan. Inn foi tout lé réini, moin noré préféré pran in bon kari. Mé na touzour inn i koz pa avèk inn, na touzour lot i koz pa avèk lot. Zot di zot lé la, zot lé dan la pèn. Mé lé pa lo zour pou rod ki la fot. Lé bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Vann ni pou vant, mon bann zanfan, pou ti zot lavé in bon moman. Lé bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Nora in pé domoun inportan, i vien fé konpliman avan pou dan fon. Pi koté baro, mi antan son voi. Ali mèm, mon garson Benoît. Li ariv avèk son ti bonnet magri. èk son larm krokodil pou fé lipokrit. Néna bien lontan moin té pankor vi. La li lé paré pou rakont mon vi. Aswar la parol sa rienk pou li. Mon maswar amaré mi gingn a Paris. Lé bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Vann mi pou vann mon bann zanfan, pou di zot lavé in bon momon. Lé bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Nora in pé domoun inportan, i vien fé konpliman avan kou dan fon. Marmay, zot flèr i san bien bon. Pou in foi na flèr dan la kaz, mèt inn dési mon géridon. Gard sou lévié, moin néna vaz. Astèr zot nora pi d'sousi. Mi poura pi gard zot samdi. Zot va gingn fé zékonomi. Pi bezoin pèrsone koté mon li. Bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Vann mi pou vann mon bann zanfan, pou di zot lavé in bon momon. Lé bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Nora in pé domoun inportan, i vien fé konpliman avan. Lé bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Nora in pé domoun inportan, i vien fé konpliman avan. Lé bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Nora in pé domoun inportan, i vien fé konpliman avan. Lé bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Vann mi pou vann mon bann zanfan, pou di zot lavé in bon momon. Ah bon ? Alé, oir in ti kou, François. Alé, oir in ti kou, François. François, se sénario-la, sèt anplasman-la, sèt organizasion-la ke zot la fé la, in, fo dir mèrsi a kamarad aou kan mèm, in. Oui, oui, oui. Raoul a été magnifique dans cette affaire-là. Et Raoul, c'est l'entreprise Vergoz qui emballe le mort, hein, c'est un croque-mort. Et donc, grâce à lui, nou la u tout le matériel, nou la u vraiment le savoir-faire de ce boug-là, vraiment. Et puis, il a une gentillesse terrible, quoi. Ouais, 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 ouais. Et le passage aux fleurs, le passage devant le bann cercueil, les essais de cercueil, tout était magnifique. Té lété ankor ti fi, ton bann kamarad té zoué la marèl. Kan zot lété rod atoué, zot té trouv atoué avèk ti garson. Té lété ankor ti fi, déza té té trouv atoué tré bèl. Astèr pa bezoin kriyé, si té la tro zoué avèk kaméléon. Lontan té lavé tro zoué, té lavé tro zoué avèk ti garson. Moin la di atoué, té la pa ékouté. Kalbas la fini gonflé, i fo li lé mir pou li bésé. Moin la di atoué, té la pa ékouté. Kalbas la fini gonflé, i fo li lé mir pou li bésé. La zourné ti fé lo sérièz, té lé parèy in rolizièz. Mé lo soir té koté la gar an mini-mini pou fé lo kanyar. Zordi té na sink zanfan, shakinn in papa diféran. Astèr pa bezoin kriyé, si té la tro zoué avèk kaméléon. Lontan té lavé tro zoué, té lavé tro zoué avèk ti garson. Moin la di atoué, té la pa ékouté. Kalbas la fini gonflé, i fo li lé mir pou li bésé. Moin la di atoué, té la pa ékouté. Kalbas la fini gonflé, i fo li lé mir pou li bésé. Té la fé tro lo kouyon, marmay la pa gingn bon lédikasion. Zordi pou ton lanivèrsèr, ton fi la rann atoué granmèr. Son koté té, on diré ton zié té bousé. Astèr pa bezoin kriyé, si té la tro zoué avèk kaméléon. Lontan té lavé tro zoué, té lavé tro zoué avèk ti garson. Moin la di atoué, té la pa ékouté. Kalbas la fini gonflé, i fo li lé mir pou li bésé. Moin la di atoué, té la pa ékouté. Kalbas la fini gonflé, i fo li lé mir pou li bésé. Té la fé tro lo kouyon, marmay la pa gingn bon lédikasion. Zordi pou ton lanivèrsèr, ton fi la rann atoué granmèr. Son vant té pou gonf koté toué, on diré ton zié té bousé. Astèr pa bezoin kriyé, si té la tro zoué avèk kaméléon. Lontan té lavé tro zoué, té lavé tro zoué avèk ti garson. Moin la di atoué, Doktèr la pa ékouté. Kalbas la fini gonflé, i fo li lé mir pou li bésé. Moin la di até, doktèr la pa ékouté. Kalbas la fini gonflé, i fo li lé mir pou li bésé. Moin la di até, doktèr la pa ékouté. Kalbas la fini gonflé, i fo li lé mir pou li bésé. Moin la di até, doktèr la pa ékouté. Kalbas la fini gonflé, i fo li lé mir pou li bésé. Ouais, ah bon ? Ah, mé zot la di bien rigolé parske, bin, la vi, a in moman doné, la, in, parske moin la pas in ti kou shé ou, la mont amoin le matériel k'ou la itilizé pou fé se klip-la, la, in. Bon, nou voi pa dan le klip, in, bien sir, mé le matériel la, lé kan mèm défoi in ti pé parèy dé zinstriman de tortir. La vi, nou mont pa le matériel. Ou la vi le matériel ke li la itilizé, oui, in, kan li vien si out figir konmsa, la, oui, in. Té, bin, karès mon gèl, té mont té désann. On diré dé zinstriman de tortir. Oui, lété tro gayar, tro gayar. Non, nou la pas in bon moman é mi té kontan. Le midi, nou la parti manzé ansanm laba, restoran Lucien. Ouais. Tout demoun la manzé laba, la fami Vergoz, son madam, té tro kontan. Pourtan, nou la pa tro vi ali dedan, nou. Banna la bien aksèp anou, nou la bien aksèp banna. Épi, voilà, é viv Kanal Austral, é li va difiz an promié lé zafèr avèk son ékip. É amoin, mi sava mon kaz, èske... Bon, dakor. Bon, alé, nou lès aou alor, in. Bon, nou lès aou. Osi, tout barkèt, tout sa va. Barkèt lé la, la, dan la kari la mèr. Ah, produi de la mèr, François. Alors, Lucien, cette chanson-là, qui est une chanson, on peut dire une de tes meilleures chansons k'ou la fé, oubien, parske nou na linprésion ke sèt shanson-la va mark dé zéspri a La Rényon, sèt shanson-la va marshé tèlman ke tout le moun va fredonné kan mèm sèt shanson-la, in. Nou la fé ali talèr la an live, in, an live dirèkteman isi. Nou vèra le klip dan in instan parske nou lès le méyèr pou la fin. In, nou la di konmsa, nou atann, nou atann, nou atann, nou lès le méyèr pou la fin, in. Le klip a la fin, puisque, bah, il faudrait quand même remercier un petit peu tous ces gens qui ont participé à ce clip-là. Nou la, zot lété la avèk nou zordi dan lémision de kuizine ke nou va voir, bien sir, in. Lé fiy té la. Apré, i mank Jocelyn. Jocelyn pa gingn. I mank Eddy. Eddy lavé di amoin té i vien, mé... Oui, i vien osi. Ah, osi, Eddy i vien, li la pa gingn. Bin, é, bin, Jocelyn, li té fé le rol de garson koman ? Le pint ? Non, le pint, sé Eddy. Le pint, sé Eddy. Eddy. Ouais. Alors, pourquoi i pinn la kaz, Benoît, Benoît. Bin, akoz i pinn la kaz ? I pinn pa la kaz, la kaz lé fé prop. Fé prop, mèt prop, parske kan mèm, nou mèt prop. Bin oui, nou na zinvité aswar. Ah, nou na zinvité. Mèt prop, mèt partou, i grat, i aranz, omoin konmsa, kan moun i vien pou la véyé. Li la fé. Mé apré la, li di, néna demoun, non, nora demoun inportan. Li vien fé, ou koné koué li, kisa lé demoun inportan ? Parfoi dan la mor la, la ou trouv dé troi boug politik, dé troi zafèr, zot i vien amenn zot figir, zot gèl. Konmsa la. Konmsa, li oi ali, la ni la mor, wa. Ah. Mé la, li vien la pou li gingn lo poin. Ah bon ? Sé kan i di demoun inportan, lé konmsa. Donk sé pou sa i fo nétoiy la kaz, fo ropinn la kaz, tout. Parske demoun i vien, in pé i vien pou ni oir lo zafèr, mé in pé i vien pou fé oir azot. Ah, pou fé oir azot, pou fé oir azot. Mé bon, mé sa la touzour égzisté, François. Oui, oui, bien sûr. La Rényon lé konmsa. Ben, mé mi kroi ke sèt shanson, se klip-la, lé la osi pou sa. Ouais, ouais. Pou dir se zanr de shoz-la. Ouais, ouais. Mèm si tout lé pa di, mé ou konpran. Ouais, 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 hein. Donc, au-delà de la mort, on a tout un système économique, électoral, et culturel, et tout ça autour de la mort. Tout sa. Néna tout sa, oui, an fin de kont, néna tout sa vréman. Hein ? Moin té pou réaliz tout sa, mé néna tout sa. Ouais, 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 dakor. Néna tout sa. I gingn lo poin. I gingn lo poin. Ouais, néna i gingn lo poin. Néna in pé spésialis pou pléré. Ou koné pa, mé i sava la kaz. Sa pléré. I paré mèm dan son loto, néna dé, troi dan lo kof. Néna flèr, in ta bouké de flèr. Néna bouké de flèr pou mariaz konm pou la mor. Lé bon, nou fé konm Freedom, hein, nou sit pa de non, hein. Ah non, nou di pa de non. Nou di pa kisa i lé. Nou di pa si lo mèt anfan, nou. Ah non. Non, nou di pa. Tiens, sa non, plin, la. Ah, ma pa di. Non, non. Na pa di lo non. Non, na pa di lo non. Na pa di lo non. Pa di lo non, lé bon. Ok, alor. An tou ka, mé... Non, mé nou pé kan mèm fé ali in ti koukou, parske sé kèlkin de trè bien. Ah, de trè bien. Zoué bien lakordéon. Zoué bien lakordéon. Kan la trouv ali, li zoué in pé lakordéon. Ouais, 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 ouais. É omoin, li okip de sa komine. Ben, omoin, li okip de sa komine. Ah non, li okip de sa komine, ouais. Voilà. En tout cas, merci bien, Lucien, hein. Ben, merci bien, merci. Jean-Yves Lucien, hein, avec ce morceau, i apèl Paré pou la véyé. Paré pou la véyé. Li prépar pou la véyé. Prépar pou la véyé. Mé kisa lé paré pou in véyé ? Ben, i fo i prépar, i prépar vit sa. Hein. Si la mor la arivé in instan, i prépar. In instan. Ah oui. Nou la vi ke an in matiné, an in matiné, nou la mèt tout. Ah ouais. Té bon pou mèt dan le sèrkèy, mé apré, nou la pa tourn le sèrkèy. Nou la pa tourn le sèrkèy asé gro. Ah bon, hein ? Pou Émilien. Non, la vi té gro, laba, ah, laba, non, dakor. Mé bon, mé mèrsi. Mé laba, na gro sèrkèy, vréman. Mèrsi bien. Mèrsi osi pou le repa k'ou la fé se soir, hein. Ah, ben, mèrsi, mèrsi. Marmit de la mèr, hein, lé filé mignon k'ou la fé. Mé apré, i fo dir... Mignon, mignon, pa milion. Ah, pa milion. Mignon. Mignon, oui. Ah, ou di milion, milion. Ah non, mé ma di mignon. Ah, mé koné pa, mé ma di mignon. La rézon. Ah, ouais. Pétèt ke sé in sign. Sé koné. Alé zoué domin. Alé zoué domin. En tout cas, merci beaucoup. Ben, sé moin ki di mèrsi aou. Hein, nou va remèrsié in ti pé tout lé jan ki la partisipé dan se klip-la, la. É pi apré, nou va rogard tout de suit se klip-la, la. In klip réalizé par François Auré, bien sûr, hein. Ah, moin, sa mi propoz aou se soir, mèt dé foi le klip. Dé foi le klip. Kan fini, ou armèt. Moin néna in mésyé, sé la Plaine Saint-Paul. Le garson, i koif amoin. La di amoin konmsa, son papa, avèk son papa, avèk son frèr, son papa, banna lété koifèr Saint-Paul. Dan lang, lavé, si banna i rapèl, i apèl kiv. Néna, le ti zafèr té an boi, navé bardo dési. La di konmsa, la, toultan, banna i gard lémision, i lé kontan kan, pou zot gard lémision kuizine. Ben, la, mi an profit, moin lé la, pou fé azot in ti koukou, pou di azot, ben, rogard touzour, é moin, moin lé touzour alé koifé avèk son garson. Alé, bon, mèrsi bien. Mèrsi, Lucien. Hein, Jean-Hugues Lucien. Mèrsi bien. Mèrsi François Auré osi avèk nou dan lémision Parole d'artiste, hein. Une émission consacrée aux artistes de La Réunion. Ben, sur Kanal Austral, bien sûr. Bien sûr. Alé, nou artrouv. Alé. La alonzé si mon li glasé, mi pé pi kriyé pou in pé lèr fré. Marmay lé pou pinn, i san la pintir. Moin noré préféré lodèr konfitir, ou bonbon banane, ou bonbon piman. Kari paré sa pou apré lantèrman. Mi antann la pik avèk baramine, pou kas tèt loros, pou tir pié zoumine. Mi oi zot pléré, mon bann ti zanfan, tout dan zot poigné in ti kordon blan. Pou in foi tout lé réini, moin noré préféré dvan in bon kari. Mé na touzour inn i koz pa avèk inn, na touzour lot i koz pa avèk lot. Zordi zot lé la, zot lé dan la pèn, mé lé pa lo zour pou rod ki la fot. Lé bien maléré, lé fo lé paré, aswar nora domoun pou la véyé. Vann ni pou vant, mon bann zanfan, pou di zot lavé in bon momon. Lé bien maléré, lé fo lé paré, aswar nora domoun pou la véyé. Nora in pé domoun inportan, i vien fé konpliman avan fout dan fon. Pi koté baro, mi antann son voi. Domin, i apartien pa nou. Ali mèm, mon garson Benoît. Li ariv èk son ti bouké margrit, èk son larm krokodil pou fé lipokrit. Néna bien lontan moin té pankor vi. La li lé paré pou rakont mon vi. Aswar la parol sra rienk pou li. Mon maswar amaré, mi gingn a Pari. Lé bien maléré, lé fo lé paré, aswar nora domoun pou la véyé. Vann ni pou vant, mon bann zanfan, pou di zot lavé in bon momon. Lé bien maléré, lé fo lé paré, aswar nora domoun pou la véyé. Nora in pé domoun inportan, i vien fé konpliman avan fout dan fon. Marmay, zot flèr i san bien bon. Ah bon ? Pou in foi na flèr dan la kaz, mèt inn dési mon géridon. Gard sou lévié, moin néna vaz. Astèr zot nora pi d'sousi. Mi poura pi gat zot samdi. Zot va gingn fé zékonomi. Pi bezoin pèrsone koté mon li. Lé bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Vann ni pou vant, mon bann zanfan. Pou di zot lavé in bon momon. Lé bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Nora in pé domoun inportan. I vien fé konpliman avan fout dan lo fon. Lé bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Vann ni pou vant, mon bann zanfan. Pou di zot lavé in bon momon. Lé bien maléré, mé fo lé paré. Aswar nora domoun pou la véyé. Nora in pé domoun inportan. I vien fé konpliman avan fout dan lo fon. Ah bon ?